Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Danrtav jawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danrtav jawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, Teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, Zawrma byawq danrtav gawqjawq. Danrtav jawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, Oeqzaq nyiq zaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, Zawrma byawq danrtav gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danrtav jawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, Oeqzaq nyiq zaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, Zawrma byawq danrtav gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Miqyaer-euq muiq-eu uqkhov garkawv mae de. Garkawv heudeuq maqjaw minav-aer nawmaf naeq-aer dawq ja ja cawq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqnan navluf dovlar luf-eu guiqlanq dawqkawq heu-anr narhaq luf ma lor. Aqkaqyaq yawqghaq navluf narhaq luf dur laer noeqmawr luf mir-a. Nawmaf narhaq luf ngae, aqjeq jeq lanqlar nya. Guiqlanq yalar mir-a lor. Miqyaer aqdir jawr nga laer siqduq lar mir-a lor. Miqyaer aqdir jawr mae. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer pyeuf-awr, aqdui mawf-eu loq-eu jeq aqyawf-anr tanqsar ngae, guiqlanq bifnya-eu Miqyaer mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-anr shar ngae, guiqlanq geufmawf ni taef-aer maqngeurni, Miqyaer-anr geufmawf dzaeq-awr, Miqyaer jeqhu ya-awr nae hawr-eu arnan guiqlanq yashar-eu mae. Yawjeq majeq-aer ngae, sanqlanq ghawqdar jeqhu ka-awr, arnan hawr-eu yarkmr mrnaeq-aq, nawqnae ka-euq sanqlanq ghawqdar yadzaq mae laq? Maqya dzaq-ar. Sanqlanq ghawqdar kadzaq mawf nar, yarkmr jeqhuq mr ghoe-awr arnan yakadzaq mae. Teulof-aer mr nar, jeqzaq maqur lar nya, maq lavcawv lar nya-eu mirnae, nawq-euq nuinoeq lof-aer sanqlanq yawmuiq-aer kadzaq nya taef-a. Teugar dur mae de, nawr guiqlanq taef-aer geufmawf-awr Miqyaer-anr sharnaeq-aq maqya nya-a. Jeqhuq Miqyaer-anr geufmawf-awr Miqyaer ya-euq taf nar, nawr mawf-eu loq-eu jeq Miqyaer-anr sharnya mae. Miqyaer aqyawf nawq-anr nuikhanr shir-eu lof-aer bifnya mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 33-anr hawsher. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-euq, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov-awq. Nawr heudeuq-anr pov-awr ya-euq taf nar, nawr mawf-eu jeq yawqjeq navluf-anr Miqyaer siqnya-eu mirnae biflaf taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq-anr taef-aer lof-awr sharnaeq-aq maqya-a. Miqyaer-anr jeqhuq lof-awr, Miqyaer-anr jeqhuq pov yataq povduq taq-awq. Aqyawf nawq-anr daef-eu zir yawshuif-anr sheuqanr naeqlaf taef-a. Kakhof-eu jeq ya-awr, saflar yadaef-eu zir yawshuif nawr ya taef-a. Nymq-mr heugar nae nar, Miqyaer-euq muiq-eu uqkhov garkawv Jarlif lafkhoer anr-eu lof-aer dzawgeuf ma de. Heu tsanr-euq lafkhoer garkawv yawhuiq smq kawv anr mae. Tiqkawv-aq, yawqkhof navluf Miqyaer-euq yawmuiq-eu uqkhov jav-eu mae. Nyiq kawv tiqkawv-aq, tiqkhof nar, yawqkhof yawq navmaqtser muiqdzaeq mae. Smq kawv tiqkawv-aq, Miqyaer aqdui-anr muiqnaeq laf-eu gar aqdui aqjox-aer janr-eu tsaq nga laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawhuiq heu smq kawv-euq lafkhoer, yawbae-euq kawv lafkhoer aqdui-anr nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui-anr yawqkhof navluf jawrlav yamq, yaerghanr yamq, canqgav yamq laer biflaf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqdui-euq gharduq aqdui-anr gardanr coeq-eu jeq mirtsaq-anr nae bidov lar-eu mae. Garkawv nyiq kawv tiqkawv-euq lafkhoer khawf, aqdui-anr smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Yurdav tsawrhaq-euq zirga janrga-anr hawngae mawrlar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, puq hawmawr haw-eu jeq-anr nae mawrlar-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq yawmuiq jeq-anr hawngae uqkhov lof-aer mawrlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawhuiq smq kawv tiqkawv-euq lafkhoer aqdui-anr oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-anr jaceuq laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, noeqpov noeqpar-awq laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr muiqnaeq-awq laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, naef yakhof yawmuiq jeq bi keuvle gar noeqtmq-awq laer aer-eu mae. Noeqtaq ma laq? Nymq-mr aer dzeur laf-eu garkawv yawhuiq smq kawv hawr-eu teu smq kawv-anr taf-eu aqdui-anr maeqnaeq laf-eu ghoeq jeq jav mae de. Teudeuq Jarlif-anr anr-eu lof-aer tiqjeq sar-ir tiqjeq jawr maeqnaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 65 yawnyir 9-anr hawsher aqdui-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nga. Nawr heukhof-anr bawle yale ni nawq-euq yawmuiq-eu uqkhov nyaef khov naeq-eu mae. Miqyaer aqdui-anr aqjox-aer muiqnaeq laf-eu nga laer aqyawf-anr jaceuq-eu yawbui lavdov-awr, yawkhav-aer jaceuq-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer mirtsaq-anr bosav luf-eu garkawv uqyaer yaer-eu lafkhoer bisiq bimawr-eu mae. Mirtsaq mirmuiq muiqni Miqyaer janr-eu mae. Miqyaer-aq, lawrgawv deuq-anr ircuf bi yoerle-awr, mirtsaq-anr nae jaqlaq ghovcaer daeflarni janr-eu mae. Miqyaer nae mr-euq garkawv heulof-aer jav mae. Daeyar caeqtaq-eu gar uqyaer bidae nyiq le-awr, mirtsaq bijmq lar-eu mae. Uqyaer nae mirtsaq-anr bidae nanq-awr, sanqlanq arbawr bidaef dovlar-eu mae. Miqyaer-aq, jaqlaq ghovcaer yadui dui le ni janr-awr, nawr khar ir keuv gar bawle yale-eu mae. Jeqzaq gavkhanq-anr jeqzaq tiq teur jawr-awr, gawqjawq baqghaq-anr laqkhaq caer-eu jeq byan-eu mae. Daega-anr yawr tiqbyan jawr-awr, daekhawf-anr caer tiqbyan daefluf mae. Yawqjeq navluf laqkhaq caer-awr gur-eu lafkhoer car-eu dawq carluf mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq muiq-eu uqkhov yawqkhof navluf muiq-eu uqkhov jav mae. Yawqkhof navluf jawrlav yamq, yaerghanr yamq, canqgav yamq laer Miqyaer biflaf-euq mae. Miqyaer-aq, yawqkhof navluf aqyawf yamq-anr aqyawf tsaq-eu uqkhov biflaf-awr nae, tsawrhaqzaq deuq daefgar jawrgar, tsawrhaqzaq deuq bimr dzaq bikhawf dawrni bimuiq-eu jeq taqbaw birbaw taq-euq mae. Aqdui daefnya jawrnya ni-euq gharduq, aqdui gharduq mirtsaq-anr nae yawmuiq jeq gardanr tsoeq-eu jeq bidov lar-eu mae. Jeqzaq deuq-euq gharduq khawf, mirtsaq-anr nae yarmof bidaef dovlar-awr, tsawrhaqzaq-euq gharduq khawf, mirtsaq-anr nae sanqlanq ghawqdar bidaef dovlar-awr, bibaw biya le-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui-anr arnavni ghawqshaq gaqnya-eu nga. Aqdui yawdaef daefnya ni-euq gharduq muiq-eu guiqlanq bifnaeq laf-awr, bawle yale-eu kharngeur-eu jeq yawqjeq navluf, uqkhov lof-aer nyaef khov, uqcoer lof-aer nyaef coer naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawhuiq nyiq jeq tiqjeq heulof-aer aer-eu mae. Tiqkhof tiqnav, yawqkhof yawqnav navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Ngeur mir-a laq, tiqkhof nav uqyaer myaqdzaeq-awr, uqjeq jaqlaer khawf myaq-eu mae. Aerkhawf, tiqkhof nav uqjeq jaqlaer maqmyaq-a. Tiqkhof nav shaq-eu yanq-eu jeq myaq-awr, nar-eu gawr-eu jeq yawmyaq mae. Siqyoeq nuiyoeq ka-eu gar lavcawv lavsaef-eu jeq khawf keuvle-eu arkhof deuq khawf jav mae. Aqjeq mirnae teulof-aer pyeuflar-eu ta. Miqyaer-aq, ardanq bae ngae nae heumyav khof khawvlar nar, heujeq khoerjeq heulof-aer yapyeuf yapar lar-eu laer laeqhmq jir taq-euq mae. Heulof-aer shaq-eu arkhof, shar-eu arkhof, tiqkhof tirkhof, tiqnan tirnan-anr maqdur ni bi keuvle, bi parlar bi parlar-aer mq khawr-eu mir bi cawv-ir jir-awr, arshaq shaq-eu arnan bi keuvle-awr, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr mq khoertav-anr sheuqghae-awr, Miqyaer-anr maqghoe maqjan-eu deuq-anr shir-eu mirkhanq-anr bi ir-eu laer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaqdeuq pyeuf-eu Yurdav tsawrhaq-euq zirgar janrgar-anr khawngae, heulof-aer mawrlar-eu mae. Miqyaer aer-eu, Yurdav tsawrhaq deuq Miqyaer-anr mrbanq mrlaeq taq-euq yawqha-euq yawbanq yawlaeq-anr noeqpov noeqpar-awr, Miqyaer-anr tanqsar ngae ghawqshaq gaqnaeq-awr guiqlanq bi keuvle ma laer aertaq-euq mae. Nyiq lafsaqbaq yawhuiq 7 yawnyir 14-anr hawsher. Miqyaer aer-eu, Aqyawfmaf ngaq-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer, aqyawfmaf nae mr-euq yawbanq jeq-anr noeqpov-awr byaerdzae nar, aqyawfmaf-euq shardawq-anr mq khoertav ngar narhaq-awr, aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-eu lafkhoer, aqyawfmaf-euq mirkhanq parbi baw parbi yale ma. Ngar uqduq tanqnymr nymrma heu-anr maqcaevler ni haw-awr, heugar shar-eu shardawq deuq yagaq ni aqmyanluf ciqhmr taq ma. Aqjeq mirnae aernar, nymr heu nymr mqmaq maqbyav yazir ngaq-anr uqduq tanq-eu jawrduq pyeufni ngaq nae tsovtaq-awr mrshawr taq-euq ma. Nymr heu nymr-anr ngar aqmyanluf lofpir khawpir ma laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, puq haw mawr haw-euq gar sharnoeq ngae mawrlar-eu mae. Aqdui puq haw mawr haw laf-eu deuq-anr narkhan nanrghof ghof haw-awr, yawmuiq-aer sharnoeq nar, Miqyaer aqdui-anr arnavni muiqnaeq laf-eu nga laer mawrlar-eu mae. Miqyaer yawmuiq mae. Aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq jir-eu maqbaw-a. Jaceuq-eu sanqbof 136 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer muiq-eu jaq-eu mirnae, aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir yif-eu mae. Miqyaer dawqtawvluf khoertav huiq-eu Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir yif-eu mae laer aer-eu mae. Heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr jaceuq-awr car-eu dawqkawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq yawmuiq-anr hawngae, uqkhov lof-aer mawrlar-eu mae. Uqkhov lof-aer mawrlar-eu jeq aermawf-eu jeq-aq, yawpoeq yawgor-a laer aermawf-eu mae. Aqjeq-aq, hawmuiq-awr noeqmuiq-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq, tiqjawq jav jawq taq-eu tiqjeq mae. Miqyaer-euq guiqlanq jav ghoeq jav byan taq-eu mae. Aqyawf nae baetaq-euq mq khawr-eu mir jav keuv-awr, nanrma bala khar caeq keuv gar keuvni jawr-eu tsawrhaq yaqdeuq-eu khoertav Miqyaer-euq guiqlanq jav byan taq-awr jav ghoeq taq-euq mae. Smr jeq tiqjeq, ardanq bae-awr arsaq saq-euq khofshuif dov-awr katsanr par ngae keuvni mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawhuiq smr kawv tiq kawv heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer muiqnaeq laf-eu gar aqdui aqjox-aer yajanr-eu tsaq nga. Aqjox-aer yajanr ta. Tiqjeq-aq, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqjox-aer yajaceuq ta. Miqyaer-or, nawr-aq muiq-awr nya-eu nga. Ghawqshaq gaq-awr guiqlanq bikeuv-eu Miqyaer nga laer, ciqhuiq ciqmanr ciqpoeq ciqgor ciqgor-aer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, noeqpov noeqpar-awq. Aqjeq yanoeqpov yanoeqpar ta. Miqyaer nae muiqnaeq laf-eu guiqlanq-anr noeqmawr-awr, maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu byaerdzae-awr, muiqlar jaqlar-awr, tsaqlar dawrlar-awr nae, yawqha-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq-awq. Daefzir lawrnaeq-eu jeq-aq, Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr-eu 2-anr hawsher. Aqjeq-aq, aqdui-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nga. Heulof-aer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Miqyaer-euq huiqdui myaqdui dui-eu ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Lawr-eu shaer-eu jeq lof-aer nawmaf-euq daefluf-eu ghawrmawr Miqyaer-anr damqnaeq-awq. Aqyawf-euq gar mr-eu gharduq Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqyawf nuima tsaqni daef-awq. Heulof-aer ghae-eu heujeq mr-eu heu-aq, nawmaf mrpaq-aer ghae-eu jeq pyeuf-awr, marmar ni ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawmaf mirtsaq yaqdeuq daef-eu lof-aer taq daef. Nawmaf-euq nuima povlav lavdov-awq. Lafkhoer paw Miqyaer nae yawshuif bijanr par-awq. Aqdui teulof-aer janr nar, aqdui Miqyaer-euq nuikhanr-anr siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq, byan duidui-eu jeq-anr siqnya lar taef-a laer aer-eu mae. Heudeuq-aq, Kalizaq deuq yamr-eu gar pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, aqcawq-anr muiqnaeq-awq laer aer-eu mae. Aqjeq yamuiqnaeq ta. Miqyaer-euq yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr jeq aqcawq-anr janaeq bifnaeq-awr mrnaeq-awq. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 75 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngamaf nawr huiqdui manrdui dui-eu garkawv ja-awr, nawq nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu garkawv deuq ngamaf jagaq ma laer aer-eu mae. Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Yarkhaq dar-eu gharduq ngaq nae toftaq-euq yamqlan-anr ngar dawrcoeni yarkhaq dar ma. Mirtsaq tanqkhawr nyae nyae-aer pyeuflar-awr, yawdaef khardaef-eu jeq dawqtawvluf yawjuq juq lar khawf, mirtsaq dawqpaeq duqpur-anr zifdan ni ngar bijav ma. Maqtsaq maqdawr-eu deuq taqpar jar ghae saef, khanqsaer jaev-eu deuq taqpar jaev saef laer ngar aer-eu ma. Yarkhaq dar-eu jeq nanrma dovkhaeq gakhaeq pawnae oe-eu maqngeur-a. Lafov laftav pyawq-anr nae oe-eu khawf maqngeur-a. Yarkhaq dar-eu ghaq Miqyaer pyeuf-awr, tiqdeuq-anr nawq-awr-awr, tiqdeuq-anr gheu tur naeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 13 hawr-eu 16 lafkhoer aer-eu, Nawmaf mirtsaq-euq saqdeuq mae. Saqdeuq-aq, saqca tav-eu byov-ir nar, aqjox-aer parbi tavlar nya-eu. Saqca tav-eu byov-ir nar, gardanr maqtsoeq-eu mirnae, mirtsaq-anr saevdzae taq-awr, tsawrhaq nawqtaeq nawqtaeq-aer can-eu taef-aer gardanr tsoeq-eu mae. Nawmaf mirtsaq-euq yawshaef mae. Gawqjawq uqduq jav-eu meuq deuq-anr maqdaeq kaq yaq nya. Khoer uqtaf, cirkhmq dof-awr khavpuq nae moqcanq taq-euq yanr maqjav. Paeqya maya mawrnya ni yawgor-anr ciqtaq-euq mae. Khoerlof-aer durni, nawmaf khawf yawshaef byanaeq-awq. Nawmaf khoerlof-aer mr nar, nawmaf mr-eu yawmuiq jeq-anr aqcawq yamawr ngae, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr aqcawq jaceuq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, naef yakhof yawmuiq jeq bi keuvle gar noeqtmq-awq laer aer-eu mae. Miqyaer-anr jan-awr noeqtmq-awq. Heqbyaer yawhuiq 16, yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, aqdui jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr naeq nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr sharler-eu tsawrhaq Miqyaer daefluf mae laer jan-awr, aqyawf-anr pov nar, aqyawf-anr pov-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif mae laer yajan mae. Aqdui Miqyaer-anr yapov mae. Guiqlanq jeqhuq maqpov ni Miqyaer-anr jeqhuq pov-awq. Miqyaer-aq, guiqlanq yawjanr-euq Aqda pyeufmae. Uqshoe yagaq dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq? Miqyaer aqdui-anr muiqnaeq laf-eu aqjeq jeq jav. Jawrlav yaerghanr canqga yamq laer biflaf-awr, aqdui daefnya jawrnya ni yawqkhof navluf-anr tsaq-eu guiqlanq bifnaeq laf-euq mae. Teumirnae, naef yakhof yawmuiq jeq bi keuvle gar Miqyaer-anr jan-awr noeqtmq-awq. Yawmuiq-eu ghaq Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jirshaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Miqyaer-or, Ghawqgawq dur-anr jawr shaqluf mae. Uqsanq byaqlar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, sheuqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar noeq, noeqlaeq nar mrlaeq taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzanq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, Uqsanq byaqlar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, sheuqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoertav kamq shir ya.